Tabe' lako keluarga tu nampuinna kendaraan jong roda dua atau roda empat, mikaringanan pakalemi saba' tabe'. Pura tu sangsiulur la lendu' jong, na macet tu lalan jong, tabe', mikaringanan bamo renteng milong palengka erko keluarga, mitiro tu parkiran. Saba' iki kutiro de jong, ma'parkir kiri kanan komi jong, tabe', lako keluarga. Le, kutole-tole tu kamu keluarga tu umbanna kendaraan roda dua, roda empat jong, tabe', mikaringanan kalemi male rokko. Kasihan tu keluarga tu anu jong saba' jalan poros jong te. Tabe', mikaringanan lenteng mi male palengka rokko. Palengka, tabe' keluarga. Mandu mari kalanda ko tike tana di ampai jong. Bila mite, bainna bati' indo' Kasala mi Labo, umpatu to balu. Bapak, bainna bati' anakna indo' Litu mi Labo, umpatu to balu. Terus semangat. Semangat melo ko ito mi papatui, mi mane patapi pas semangat. Terus semangat. Yo, kikua dikka, sabara'komi dikka, ui lassu iaraka na jona sorongan tole sia pangngan, sabara'komi dikka. Oh, tu rampo inde sisolangkanni, inde te tarampak mawai mata. Sabara'komi dikka. Tabaite, bainna Bapak Jian lammi Labo, umpatu Bapak Kevin. Tolepa bainna Bapak Jian lammi Labo, umpatu Bapak Kevin. Bainna Bapak Justin lammi Makale, umpatu Bapak Kevin. Sampai teman-teman udah main penjalo, nah. Sudah itu, anak tahu sudah bisa sama berduka. Nah, kita sama di media ada dua. Sama lama kamu, harus sama doni. Ya. Lalu tambah saudara Santo. Umpatu Pong Kevin.